भारत और कंबोडिया के बीच पर्यटन को बढ़ावा देने के इरादे से सोमवार को नई दिल्ली में खास अभियान शुरू किया गया। इस अभियान को प्रथम कंबोडिया भारत पर्यटन वर्ष नाम दिया गया है। इसमें दोनों देशों के वरिष्ठ अधिकारियों और पर्यटन उद्योग से जुड़े लोग मौजूद रहे। So the trade and the cultural ties between India and Cambodia are very, very historical and centuries old. There was a very thriving trade from the southern states to Cambodia and vice versa. And there are instances of even princes traveling from India, marrying princes in Cambodia and becoming a ruler there. And then later on, the similar thing happened. A prince came from Cambodia and became the king of Kanchipuram. इस कार्यक्रम में नोम पेन और नई दिल्ली के बीच सीधी उड़ान सेवाओं की शुरुआत का भी जश्न मनाया गया। कंबोडिया के राष्ट्रीय ध्वज वाहक कंबोडिया आंकोर एयर ने 16 जून से कंबोडिया और भारत के बीच पहली सीधी उड़ान सेवा शुरू की। And I think the launch of this flight and the Cambodia tourism year will really help both the citizens on both the sides to rediscover this commonality. It will be a great economic opportunity also for tourism businesses as the traffic increases. I think it will bring prosperity and better understanding between the two countries. This event and especially the first direct flight between the two countries make the two countries gain. We can say win-win solution. Win-win solution. That when the direct flight starts, lower cost, saving time, and people like to travel. And then when more people to travel, the increase of tourists. कंबोडिया के अधिकारियों ने उम्मीद जताई कि अभियान शुरू होने से उनके देश में आने वाले भारतीय पर्यटकों की संख्या में इजाफा होगा। We are very positive. We are sure that with the direct flight, with our launching campaign, Cambodia India Tourism Year, we will definitely see significant increase of Indian tourists coming to visit our kingdom. And then we are here. We appeal to all the Indian tourists. Please come visit us. You will be very surprised to see because Cambodia has so many things to do, so many things to see. इस कार्यक्रम में भारत और कंबोडिया दोनों देशों के कलाकारों ने रंगारंग कार्यक्रम भी पेश किए।